Hello, hello friends, les habla la Miss Caro y adivinan dónde estoy. Estoy en la granja, porque el día de hoy vamos a hablar de los animales de granja, los farm animals. Antes de empezar recuerda, crear un ambiente propicio para el aprendizaje en donde no tengas objetos que te puedan distraer o desconcentrar, puedas escuchar bien para practicar la pronunciación y estar siempre supervisado por un adulto. Ya amiguitos, sigamos por nuestra visita a la granja y el animalito que hoy día nos toca conocer es un donkey. ¿Lo conoces? Obvio que lo conoces porque es burro. Y aquí tenemos a nuestro amigo burro de la película Shrek que nos está mostrando su hermosa sonrisa. Donkey. Bueno amiguitos, siguiendo por nuestro paseo en la granja, ahora te presento a este horse. Y mira, no es un horse común y corriente, es un horse saltarín. Este es un caballo y por lo que puedes ver es un caballo saltarín. Estas cosas no se ven todos los días, ¿cierto? Siguiendo con nuestra visita, escucha. ¿Qué fue eso? Eso fue un rooster, o en español conocido como un gallo. ¿Puedes decirlo conmigo? Rooster. Es hora de los abrazos y nuestra hen, nuestra gallina, nos está dando uno gigante. ¿Puedes decirlo conmigo? Hen. A las gallinas le diremos hen. ¿Alguna vez has abrazado a alguna? Mira, este niño lo está haciendo. Él abraza a una hen. Y amiguitos, vamos a repasar los animalitos que hemos aprendido el día de hoy. Recuerda repetir después de mí. El primero que vimos fue un donkey. ¿Puedes decirlo conmigo? Donkey. Y eso es un burrito. Luego vimos un horse. ¿Puedes decirlo conmigo? Horse. Luego de esto vimos a un rooster. Esto era un gallo. Rooster. Y por último una hen. Eso era gallina. Hen. Activity. Ya amiguitos, vamos a crear. En tu cuaderno dibuja cómo sería tu propia farm, cómo sería tu propia granja. Por ejemplo, en la mía yo tendría un horse, una cow, un sheep, un cat y un pig. Cuéntame, ¿cómo sería la tuya? Amiguitos, ya es hora de despedirse, pero antes te mando un gran abrazo y un beso a la distancia. Recuerda practicar todas las palabras que hemos estado aprendiendo. Lávate constantemente las manitos y quédate en tu casita. Un fuerte abrazo y nos vemos. Bye.